Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tuáñra aijja ar din beci zoruri hóbor loi házir ói, házir Iran loi, Iranor dar házir Middle East or alok alok hóbor ókkol asé, beci beci zoruri hóbor ókkol asé. Tuáñra foila cúrut tuáñra report ziyán kintu dekór, yián loi Gazar babote zin hóbor asé, inor agottú Folostin loi taallukat gorí de hóbor zin asé, inor agottú hoiyum. Yar bade Iran loi Amerika loi zin taallukat gorí de hóbor ókkol asé, inor onora bade hoiyum. Tuáñra foila cúrut tuáñra report ziyán dekór bái, yián or maze hoódde, tuáñra zeéñtte mani ceasefire ói baade lóti hás goríyore, eçé 48 góntar bútore, mani 2 dinor bútore Israelor hamlar zoriya endilla alok alok zagar maze hamla goijjé, hamla gorónor zoriya sair zon foijjonto manúic mara giyé, ar 12 zon foijjonto injure óiye hoiyé. Toi giyé de 48 góntar bútore report bái yián. Te bade ma abar hoódde hondilla hoilé, endilla onora uggwá 3 maicca fua uggwá mara giyé hoilam de, onora haillar hóborot hoiyí. Kintu bái report yián ibá hoiyé kiyólla 48 góntar hotá hoiyé de. 2 dinor hotá zate mor ekkán report yián ainné, e seppá u 3 bosór, 3 maicca uggwá fua ze cítor zoriya mara giyé, ibar babote hoiyé. Toi bái eçé aró hotá hoiyé de noilde ehón hospital maze Al-Aqsa hospital ziyán asé, yián maze ehón beca beci morar, gura fuain ókkol morar bari zargói thándar zoriya. Toi thándar zoriya gura fuain ókkol beca beci mara zar bái. Endilla thánda accíl lóti, mani Gaza ma thándar mousom soler lóti, Folostinor zagar maze. Toi 10 zon foijjonto gura fuain thándar zoriya mara giyé hoór bái. 48 góntar bútore uggwá mara giyé, onora zibá hailla hoiyí, ibá eçé hoiyé. Toi bái kintu mani thándar mousom cúru óiye lóti, endilla 10 zon foijjonto gura fuain thándar zoriya mara giyé. Mani toi gura fuain thándar zoriya mara zonor moksod óilde, tará bái ze jinis sín zorurot, ei jinis sín no fonor zoriya. Wáica tirica takon, hoor soor findi no faron, gura fuaindóre ze sis sín lage, ei sis ín mani no fanor zoriya gura fuain ókkol thándar zoriya mara zar bái. Toi bái yían matto total report hoiyé. Total hoilé zibá 2025 maze zibá 11 tarík October maze zibá ceasefire goijjé, e lóti aijja 100 din foijjonto óiye, mani 3 maicor uore lóti óiye. E din inor bútore Israelor ceasefire agreement gorí baade yó 481 zon foijjonto Gazar manúic maijjé Israele hamla gorí bái. Ceasefire agreement gorí baade yó 3-4 mac inor bútore. Buzó né bái, hozon 481 zon manúic lóti maijjé. Yar bade bái endilla hamlar zoriya 1000, mani 1313 zon foijjonto, 1313 zon foijjonto manúic gáil óiye Israelor hamlar zoriya ei 3 mac 4 mac inor bútore ceasefire gorí baade ain. Yar bade bái total endilla 713 foijjonto mora lac recover goijjé. Mora lac, moijjé de untú moijjé hamlar zoriya, kintu mora yar ager hamlar zoriya, mani ceasefire goríbar age zin Israele 2 bosór foijjonto zin lagatar genocide goijjé Gazar maze, ei genocide inor maze zin manúic ókkol beca beci in dhoóñr dhoóñr building ókkolor tole tole manúic ókkol táiye, egun endilla mora lac, agor furan lac, endilla 713 foijjonto furan lac, mani recover goijjé, mani nelaiyé, faiyé. En hoiyé bái report or maze hoiyé, total report. Toi bái endilla aró beca beci Gazar maze saf goríbar zaga ókkol asé, guñça Gaza to Israele borbad gorí félaiye, endilla beca beci aró lac ókkol neli ait fare, agor furan hamlar lac ókkol. Toi bái Israele zin ceasefire gorí baade yó hamla ókkol goijjé, e hamla inor onora só London or maze manúic ókkole endilla garir uore bái onora só dhoóñr dhoóñr digital screen ókkol loiyóre dahár bái. Hodún 100 din óiye bái ceasefire goijjé, yar baade Israele hamlar zoriya beca beci manúic ókkol mara giyé de inore dahái. Toi bái ekkán sobse dhoóñr ar zoruri hóbor bái, házir onora zibá dekór maiyafua, ibá noilde ibá mari, ibár family só bái, ibá só mara giyé. Toi bái ibá yar age mara giyé. Family só ibá só mara zaibar somot maze bái, ibár ma bafor garir uore, mani Israele bóle bái, itará ziyán garit accíl, ma baf só ibá só ze garit accíl, ei garir uore 335 foijjonto gulir gula solaiye ekkán garir maze bái. Ekkán garir maze, eçé bútore ma baf familyr manúic ókkol asé, ma baf só ibá só asé. Ei gari yiánor maze bái howá bullet solaiye de, 335 bullet solaiye, itará mara giyé bái. Mara zaile bái, toi ibár itará namor uore uggwá ki banaiye bái, film banaiye. The Voice of Hind Rajab hoiyóre uggwá film banaiye bái. Toi bái itarár kahani loi banaiye de, familyr kahani loi bái, onora báfo sai bái. Hondilla hótornak ham goijjé fán lage bái, Israele hondilla hondilla ham ókkol goijjé fán lage bái. Zin aiccé górot asé, ekkán garir uore bái, uggwá familyr manúcor uore bái, ekkán garir uore zodi 335 zodi bullet solar dóile, gulir gula solar dóile, bútore manúic zun asé bái, zal zal ói zaibo né, zal zal. Toi bái, uggwá film banaiye, itarár kahanir uore film ibá bái, mani film ibáre award diye hoiyóre hoó de bái. Best international mani feature film óiye, yián olla bóle best award diye hoiyé bái. Toi bái endilla gorónor duara Israele ze bái ze zulum ín Yahudi ókkol Folostin ókkol loi gorér, ín bái illa samne tákile, sármottú yá zune no buzóre Israelore support goródde illa tákile yó kessú sármottú zin noiya future mazé zin noiya fuain ókkol uçí aibó, generation ókkol uçí aibó, báin ítara ei Israele zin genocide ókkol goré báin, ín zetót mazé zanibó, sinibó, étor mazé Israelore, Yahudi ókkolore fura duniyair manúic ókkole naforot goríbo, étor mazé Yahudi ókkol honó mikká bát háibolla duwa kessú háibolla zaga no óibo. Yáto báin ze honó zagar mazé Yahudi ókkolore lok faile beizzoti goré manúic ókkole. Kiyólla? Folostini ókkolor uore genocide gorédde yíanolla bóli, ar genocide gorédde goré Israelor government ókkole ar Yahudi ókkolore support gorédde yíanolla bóli báin. Kintu beca beci bout Yahudi ókkol asé báin support no goré, genocide zin goré inore. Kiyólla hoilé báin Yahudi ókkolor bútore fórzonto hámaká mani dilwala manúic tákibo. Insán hísabe to hámaká bekkún honó kottor no táke, bekkún honó hótora no, kessú gom táke, kintu ine support no goré, kintu báin beci se support goré. Yahudi ókkole Israele zin goré Folostini ókkolor uore, inore support goré dilla beca beci Yahudi ókkol asé, zinor zoriya ítara aijja fura duniyar mazé beizzoti ór. Yahudi ókkol alak alak zagar mazé. Tó ekkán sobse dhoóñr hóbor báin, Belgium hoi ziyán dec asé, yían ekkán beci dhoóñr ham goijjé, cúndor ki ham goijjé hoilé, tó báin hár ekkán decór uottú ziyán air space asé, dec yíanor uottú zaite hámaká dec yíanoré fua foré. Toi zaite plane ziyán zar, helicopter ziyán ók, zaibar somot fua foré, yíanor mazé ki, yían loi ki loi zade, yían ekkán zankari diya foré. Tó báin Belgiumor torfóttu sáf gorí ban gorí di félaiye Israelor uore honó ekkán fighter, mani hátiyar ókkol loiyóre, illa jahás ókkol uottú zai no fare fán ekkuare Belgiume ban gorí di félaiye. Ín óile buzá zar de yíanottún, yar age Belgiumor uottún illa Yurope ar Amerikaye illa oinno oinno dec ókkole hátiyar ókkol loi loiyóre Israelor mazé ainné yar age. Kintu ya Belgiume báin buzí aiccé, Belgiume ekkuare sáf gorí ban gorí di félaiye, honó ekkán dece Israelolla hátiyar boriyóre jahás loiyóre Belgiumor uottú aái no faribó bilkul. Oinno elakattú aiyóre zaile zai faribó de gúriyóre, kintu Belgiumor uottú aái no faribó. Kiyólla Belgiume ekkuare ki goijjé, ban goijjé báin Israele Gaza mazé genocide gorí de yíanolla bóliyóre. Tó báin Belgium ekkán beci cúndor jahás goijjé. Illa fottí ekkán decóttu gorá foittó. Tó báin añí onoráre yá Iran loi taallukat gorí de hóbor zin asé, Amerika loi Iran loi inore hoiyum báin. Házir beca beci zoruri hóbor, Israel loi taallukat gorí báin beci zoruri, kéyal gorí fúniba. Tó báin házir onorá ziyán cúruttu report dekór báin, óile beci taajjub report báin, kiyólla hoilé Donald Trump e nize baze onorá zibá uggúa dekór video yá, yían ekkán sóbi de, screenshot or sóbi dibo, yó kintu video báin yían óilde ekkán endilla aircraft carrier báin USS hoiyóre Abraham Lincoln hoiyóre, yíanor nam. Tó báin aircraft carrier inor uore báin fighter jet hódi no táke hoi fare, onorá sailé dekíba, gura gura fighter jet, mane fighter jet dhoóñr aircraft hísabe gura óiye de. Tó báin beca beci fighter jet ókkol táke, inore zin hamla gore báin. Tó báin mani doijjar mazé matir guñça ekká de. Zin ki onorá dekó na, USS asé. Tó báin, iín óilde doijjar mazé mat. Báin, ere beci fighter jet ókkol táke, jahás iín báin ehón. Tó báin, yíanor mazé leikké de Donald Trump e hoódde, Iranor manúic ókkole zin añáttu ki maiggé, mani modot maiggé, añí modot foóñsai di. Añí modot foóñsai di. Iranor, mani Iranor war zone jongolla bóliyóre Iranor ataface añí ki goijjí, USS zin ki asé báin, Amerikar mani ki asé, navy, buijjó né, ziyán asé, aircraft carrier loi zin giya gore, hamla gore dilla ziyán asé. Tó báin, yían hoóde añí Iranor ataface foóñsai di. Báin, yían onorá ziyán report dekóra, yían honó oinno media cover goijjé de, Donald Trump e nize bazer, zibá ki asé báin, Donald Trump or zibá ki social account asé, Truth hoiyóre, buijjó né báin, íbattú loi báin onorá sóo yá, sóbi, screenshot. Buijjó né báin, direct Donald Trump or nize baze hoódde mani añí ki goijjí, endilla hátiyar ókkol beca beci foóñsai Iranor side ottu, ar endilla USS giya ziyán asé, aircraft carrier asé, yíanoré ki goijjí, foóñsai, tin loi Iranor manúic ókkol añáttu ziyán modot maiggé, yíanoré añí ki goijjí, ataface foóñsai, yían loi ekkán jinis sáf gorí buzá zadde óile, Iranor hamla ze honó thaimot óit fare, Amerikar Donald Trump or munafikké tar hotá inore báin biccác goríbar bilkul nái. Ze honó thaimot dúka dit fare, hamla gorit fare, kiyólla hoilé Yurupor hátiyar ókkol, Amerikar hátiyar ókkol ehón bekkín endilla Arob decór alak alak zagar mazé endilla ki óiye báin, endilla mani full ítara ki gorí félaiye báin, zilla gorí mani hamla torikalla hamla gorá fore toiyari gorí félaiye báin, sairó thaimot báin sirif Amerikar toiyari bana, thaim man óite fare, thaim man fix gorá fore de, mani hon thaimot hamla goijjum dur gorá fore de. Yar age zedin gorá fore báin hamla goríbolla bóliyóre, ín bekkín toiyari gorí félaiye Amerikaye. Buijjó né báin? Tó báin, yían mazé ekkán sobse dhoóñr hóbor báin, kiyólla hoilé, zibá ki asé báin, Turkir foreign minister asé, íbar torfóttu ekkán sobse beci dhoóñr taajjub hotá hoiyé báin, kiyólla hoilé, Israel hamla no goríbo hoi barbar hotá hoór, kintu Amerikaye barbar hamla goríbo hoi hotá hoór, toiyari yó Amerikaye goré de dahá zar. Kintu zibá ki asé, endilla Turkir foreign minister hoódde, Amerikaye uottú matibo, hamla goríbar babote hotá hoibo, Amerikaye toiyari goríbo, kintu Amerikar agottú Israel hamla gorí dit fare. Yián ekkán sobse dhoóñr boyan ar Iranor loi ekkán mane kiya, mane seton gorí diye hán óibo. Israele hámla nogorí ói fissá zai zai dúka diyóre Israele Amerikar uddú agottú hámla gorí fare Iranor uore hoiyóre bái. Toi Turkir foreign minister hoibe. Toi Turkir foreign minister hoile bái niki aldi baldi manúic na, añára tuáñra dór manúic na. Turkir foreign minister, president or lamtari bái foreign minister hoile. Toi ibar torfóttu endilla hotá hon mane bái hámaká kessú kessú to hámaká iyanor bútore saccai mane asá óit no fare né. 100 noóile bái 50% to asá óit fare hotá iyan. Buijjó né? Toi buzá zadde Israel de Amerika ar Yurop fúañti toiyari gorér. Fúañti toiyari gorér, bekkúne fúañti hámla goríbolla bóli toiyari gorér, yián sáf gorí buzá za. Toi bái, mamela endilla serious ói giyé de bar bar zibá Arob decór elakar mazé, mane ei elakar mazé zedún Amerikar base ókkol asé, inor commander zibá mane CENTCOM hoiyóre group ibar nam eriya, Arob decór mazé zedún gáñthi ókkol asé, bekkúnor nam óile CENTCOM hoiyóre uggwá commander asé, mane ibar guñçar nam CENTCOM, ibar uggwá best commander asé, best sobse Arob decór mazé zedún asé force, inor dhoóñr. Toi bái, ítara zin official ókkol asé, dhoóñr dhoóñr, in loiyóre, in loi Israelor zin IDF or official ókkol asé, onora só, bar bar, bar bar tara meeting gorér bái, bar bar meeting gorér, tara alok alok zagar mazé visit ókkol gorér, Iranor sairó rokom mazé, mane tara furafuri toiyari bái, hár ek torika loi toiyari gorí félaiye mon bái, hár ekkán torika loi. Toi bái, inor juab hom Iranottu ki hoiyé bái, Iranor torfóttu to hámaká kessú hoó foribó. Toi bái, inor babote añí onorare hoiyum. Kintu bái, agottú ekkán jinis yián buzáibolla saidde, hoto dhoilla goríyore Iranor ekkán musolman decór hélaf bái, Amerika Israel keéngorí toiyari gorér só. Toi bái, eéngorí toiyari gorá, yiánor mane ki? Eéngorí toiyari goránor mane ekkán sáf gorí buzá za, yián óilde Iranore Amerika, Israel, Yurop dece dhora, Iran ekkán powerful dec. Étolla bóli eéngorí toiyari gorá foré. Noóile ekkán zodi Venezuela dóil dec óito, aiyóre president ore tuli loi giyé de endilla dec óito, gorib dec óito kiyólla, hátiyar sára dec óito kiyólla, ete Amerika góliyóre, supreme leader ore tuli loi zaitó goi. Zendilla Venezuela mazé goijjé. Kintu Iranor mazé in hárai no faribó de hoi fare bái. Iran ekkán powerful dec de yián hoi fare. Étolla bóli eéngorí toiyari gorér de bái. Amerika de Israel ar Yurop mili endilla gorí toiyari gorér de bóli bái, endilla gorí toiyari gorér de ekku hámlar mazé ekkuwar Iran guñça borbad zagói, regime change ói zagói. IRGC zibá Islamic Revolution asé, supreme leader ibá ekkuwar change ói zagói. Ammattu Irane wafes juab di no fare, endilla toiyari gorí hámla goríbolla bóli toiyari gorér, hoiyóre bái, hár ekkán hóbor añár lokko asé. Toi bái, onora sairó mikká to sóbi diyóre ekkán jinis buzáite saidde, yián óilde Iranor hámla goríbo Amerika Israele toiyari gorér. Ze honó thaimot hámla gorér. Onora ekkán graph diyan dahái aiccí, yián só bái, yián amma só bái, onora Iranor uottún plane ókkol no zaiyóre, endilla Iranore cross goríyore onora só, endilla Dubai, Qatar, endilla uottún zar, uore Afganistan, Irak bái zar. Toi Iranor uottún no zar, mane kiyólla no zar? Kiyólla no zar en hoilé bái, ehón Iranor uore hámla óibar chance asé. Public plane ókkol zodi Iranor uottún zar de óile, atíke Amerika zodi hámla gorér de óile, toi bái, plane or uore honó ekkán luksan óit fare bái. Toi onora só, sairó dhákottú, Iranor sairó dhákottú plane ókkol hondilla zamela, kintu Iranor uore zamela nai. Iranor uottú onora só, sairgán fañsgán plane bái, ekká dike ót fare, decór bútore plane óit fare. Baáttu bái, baár decór plane ókkol zeén asé, kintu Iranor uottú cross no gorér bái. Kiyólla hoilé dhorar. Iranor ze honó thaimot hámla gorí fare, Iranor sairó dhákottú Amerika, Israel, Yurop miliyóre toiyari gorí félaiye. Ótolla bóliyóre Iranor uottú plane ókkol no soler bái. Toi yián loi aró sáf gorí buzá za de honnán hoilé Iranor uore ze honó thaimot hámla óit fare, ar hámla. Toi bái, onora Iranottú ziín juab diyé, íinore explain goijjó, mane sáf gorí explain goijjó, Iranottú e hálot ín dekíre ki juab ókkol der bái. Onora foila cúrur report zián dekór bái, yián soya IRGC r commander bái, force or ziín commander asé, íbar torfóttu bái ki hoiyé, media re só bái. Íbar torfóttu hoiyé de, hodo túnot juab faibó, mane Amerikaye beca beci, mane Donald Trump bout hotá ókkol hoó, beca beci hotá ókkol hoó, ze mone hoó hén hoó, kintu bái otúnor mazé buzá zaibó, otúnor mazé Amerikaye juab fai zaibó, zetúnor mazé bái ki óibo, endilla ham cúru óibo, mane zetúnor mazé jong cúru óibo, étunor mazé thaimor uore mane Amerikaye one juab fai zaibó. Donald Trump e juab fai zaibó, kintu mati mati táke Donald Trump e beca beci mate en hoiyóre hoiyé bái. Toi en eneggúa no honi, mani tor uore uore matiyóre te gal no marin né, eto goddar óiye dóile fíl lam goi. Mani maramari diba de faron no sa, eneggúa hotá no hoi bade direct commander tor te hotá yián hoi diben. Ete beci matiyóre hono faida nai. Zodi se mani beci mate, maincé uggúa nizor tarif nize beci no goré né, tui maincé ki hoó, tor eto tarif tui no goris, bera, tottú zodi power asé de, tottú eto kéla asé de, añára lam goi ar fílor mazé. En uggúa hoó, iyan hoó de. Donald Trump mane añí endilla, añí endilla, añí en goijjum, añí en goijjum, añí en goijjum, en goijjum, en hoó de hotá hono hoó na, iyan juab homa baittat hoiyé de. Eto beci Donald Trump beci mate, te zeéñtte fílor mazé lamibo, ettu buzá zaibo, eéñtte juab fai zaibi. Mane honnúa powerful amé tuáñra juab fai zaibi, en gorí bái, baittar mazé Iran IRGC r commander ottu juab diyé bái. Toi bái, engorí Amerika, Israel ar Europe engorí domki der de, Yá baade báin Iranor juab aicó báin, foila zendilla aicó endilla báin, aicó endilla ki juab diyé hoilé báin, Iranor torfóttu hoiyé dé, añára hoóde decór interest ziyán asé, dece ziyán saá, yíanor añára bilkúl ar zone honó zoriya añára ki nogoijjúm, yíanoré bodoli nofélaiyum, engorí báin. Mani Donald Trumpor hotá óilde Iranoré nuclear nobana, nuclear banaibólla ziín uranium ókkol raikké íin de féla. Yá baade lamba lamba ziín duré zade Israeloré lokka dina ballistic missile ókkol banaiyé, íinoré tobá gorí félon, mani íinoré fúçai de félon. En hoiyóre ziín demand ókkol rakéra. Toi báin Iranor manúic ókkolé saá de Irane endilla lamba lamba missile ókkol bana, powerful bonok, yían Iranor manúic ókkolé saá. Yían óilde endilla nuclear hátiyar tákok Iranottún, yían Iranor maincé saá, yían óilde nizor decór interest, nizor decór government e, nizor decór public e yíanoré saá. Mani íin tákok, mani bilkúl uldha. Donald Trump e hoódde edilla, nizor, mani Amerika, Europe e, Israel e hoódde ar edilla. Kintu eçé Iran e hoódde ar, Iranor manúic ókkol Iran e hoódde edilla. Toi Iran e hoódde saádde decór maincé ziyán sar, yían raká zaibó de. Baáttu ziyán hoór, yían bilkúl raká nozaibó. Yían gorí báin sáf goríyoré Iranor torfóttu juab diyé báin. Beci cúndor juab diyé. Ageyó, yar ageyó juab yían, yá baade endilla hámla óibolla fura toiyari gorí sairó dhákottú, yá baade yó hoóde Iranor juab ekkán yían báin. Toi báin ekkán sobse dhoóñr ar zoruri hóbor báin. Toi yían baade báin ekkán beci dhoóñr zoruri hóbor asé, yían fúni yá baade céc gorí dibálla. Toi báin yían onora ziyán report dekóra, Amerikaye toi onora hoi fara, Iran loiyóre honómikká toi ári nofaillé ekkán ham gorí, yían óilde Iranor ziín official ókkol asé, íinoré ban lagai de, yá baade Iranor company ókkol ziín asé, íinoré ban lagai de. Mani baár dec loiyóre códori gorí nofaron, ar Iranor commander ókkol ziín, ar official ókkol ziín asé, baár mikká zai nofaron. Toi báin endilla abar Iranor torfóttu mani ki goijjé, Amerikar torfóttu Iranor uore sanction lagai diyé báin. Sanction lagai diyé, 18wa Iranor official ókkolor uore sanction lagai diyé, yían hoiyé hoiyé báin. 18 zon. Aró endilla, aró endilla company ókkol mani financial ziín Iranolla bóli mani ki goré yá, endilla Iranolla mani faida ódinla network ókkol asé. Endilla network ókkolor uore yó ki goijjé, endilla sanction lagai diyé, block lagai diyé. Ar Iranor official ókkol ó baár decót zai nofaré fán endilla 18 zon foijjonto uore, unor uore ki goijjé báin, block lagai diyé, sanction lagai diyé Amerikaye. Toi báin onora hoi fara Amerika Europor ham óilde, u nofaillé, uttú gúca tuca mari, lati mari, bout mari sai, norom gorí nofaillé mottor ín gorí diya. Sanction lagai dibo, baár dec loi códori gorí nofaré fán gorí dibo, on gorí, mani bout kessú ín gorí fare de ín gorí. Zeddúr fare dor gorí, kintu hámla goille hámla juab hótara de hísafe, ete hámla goitte dhora Iranor uore. Buijjó né? Toi báin ahéri sobse dhoóñr hóbor ziyán asé, yían óilde báin onora só, yían óilde beci dhoóñr beraiya hóbor, kiyólla hoilé. Toi báin hás goríyoré Amerikar Pentagon hoilé ziyán asé, yían ottú Amerikar jongor babote, hár ekkán militarir babote hás gorí de Pentagon hoilé ekkán dhoóñr office asé, beca beci dhoóñr gorí. Yíanor uore faikkó zai nofaré báin, ettór dhoóñr ó, ar yíanor beci security ó. Toi báin yíanot hár ekkán report yíanottú neile dibo. Toi báin Pentagon ziyán asé báin, endilla Pentagonottún mani ki goijjé de, mani security Amerikalla bóliyóre hótara, Amerikalla bóliyóre sobse beci hótara dec, Amerikar uldha against dec óilde bóle báin sobse age honnán hoi faro né dec fura duniyar mazé ebbe bec. Amerikalla bóliyóre mani ebbe against de, yían óilde bóle China báin, China. China fura duniyar mazé ebbe sobse beca beci endilla Amerikar ducmon, fura duniyar mazé sobse bec ducmon óilde Amerikar ducmon óilde China, fura duniyar mazé. Toi báin Russia, North Korea ar Iran ziín asé, íinoré dó asóle Amerikaye sobse dhoóñr ducmon no mane, kintu Chinare mane, kintu Chinare ducmon óileyo, ducmon manileyo, toi báin Irane ki, Amerikaye ki Chinar uore hámla goríbo? Bilkúl no goríbo, Chinare sine. Chinare boro, Chinare meçir dola marile Chinaye içor dola maribo. Muk saiyóre, kiyólla hoilé ehón báin fura duniyar mazé Amerika super power loi solileyó báin Chinaye bout kessú sizor mazé Amerikare dó fisé eri félaiye. Mani Amerikare dó barai uore mikká uiththé báin. Fura duniyar mazé global códorir mazé báin fura duniyar mazé China ehón Amerikare barai giyé báin códorir mazé. Endilla aró bout kessú asé báin. China ziín barai giyé. Chinaye báin Amerikar dollar loi estemal no goré. Buijjó né báin? Endilla Chinaye Amerikar banaiya software ókkol, company banaiye de software ókkol estemal no goré Chinaye báin. Bout kessú báin Amerikar sis Chinaye estemal no goré. Noile báin fura duniyar mazé sobse mani bec ducmon óibo de báin China Amerikar. Kiyólla hoilé Amerikar honó ekkán sis zodi estemal no goré de óile báin, dhoóñr dhoóñr ziín Amerikar faida ódinla sis ziín asé, báin Chinaye estemal no goríbo. Chinaye no sá Amerikar faida ók. Endilla báin. Toi etolla añár sobse dhoóñr ducmon mainné de Amerikaye báin honnán, Chinare mainné báin Amerikaye. Aiccó Russia, North Korea, Iran, íinoré dó no mane. Kintu Chinare mainné, kiyólla mane de? Hoi fare Amerikar bout fisé asté asté báin hár ekkán sizor mazé Chinaye fissá báin félai der, fissá félai der. Óite fare Caina mumkin zaire endilla super power boni fare, Amerikar zaga Caina loi fare. Etolla Amerikar ducmon boni giyé de. Kiyólla Amerikar fuain ói zargói de ba. Etolla Amerikar ducmon boni de ba. Toi bái, aijjar hóbor óilde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi bái, onora video gán share goriba, channel subscribe goriba, beci gom óile comment ot hoiba. Eddur foijjonto ze bái ende sai aiccé, tarare dilor bútottu cúkuriya. Toi onora eddur foijjonto ze bái ende sai aiccé, tara ekkán añáre hotá hoiba de aníle comment or mazé ahiri report tán kiyór babote hoiyé. Assalamu alaikum.